Mina olen Märt Niidasoo, põline pärnakas, praegusel hetkel eemal elav inimene, kuid alati kultuurielus sees. Mina olen Kevin Park, olen tagasi Pärnusse jõudmas, seda pikemaks ajaks. Pärnu noorte seas on DJ-indus ja elektrooniline muusika ikka väga populaarne, on korduvalt avaldatud huvi selle vastu ning rohkemate võimalusteni. Kindlasti on klubi Tempel olnud selliseks jah, esimeseks astmeks mitmetele noortele, kes just võib-olla proovivad kätt alles muusikalistes tegemistes ja kindlasti on sellist kohta vaja, kus siis koos areneda ja edasi tegutseda. Täiesti puhtalt enda südamest ka, kui Tempel esmakordselt maha pandi, oli juba piisav põhjus Pärnut külastada rohkem kui seda võib-olla varem. Andke kindlasti värskele klubi Templi loomisele oma hääl Pärnu linna kaasavas eelarves ja seda saate teha koduleheküljel klubitempel.ee. Seda saab teha aadressil klubitempel.ee.